Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. Amen. Nihin zarhkel chun ah 13nak kan phan cang i Baibal kan relmi hmasa kan relmi cu Siangpahrang Baibal pahnihnak chung le cu Sam 89 chung le Rom cakuatnak le Matthai ngan 10 he 37 in 42 tiang hi thawngṭha kan rel hmasa lai. Matthai a ngan 10 he 37 42 tiang. A pa siseh, a nu siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awkah aa tlak lo. A fapa siseh, a fanu siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awkah aa tlak lo. A vailam puk in a ka zul lomi cu ka mi si awkah aa tlak lo. A nunnak kha humhak a duhmi cu a nunnak kha a sung lai. Keimah ruangah a nunnak a sungmi cu a nunnak kha a hmu lai. Nanmah an cohlantu cu keimah a ka cohlan an si. Keimah a ka cohlantu cu a ka thlahtu ka Pa a cohlan a si. Profet a si ruangah profet a cohlantu cu profet laksawng kha a hmung lai. Mah bantuk cun miding a si ruang mi i miding a cohlan cu miding laksawng kha a hmung lai. Biatak kan chim hna, anmah lak i a hme bik hmanh kha tikit hraikhat a pektu cu a laksawng kha sung hrimhrim lai lo. Khrih Bawipa thangṭhat bia. Ka dawtmi u le nau hna nihin Baibal kan relmi vialte kan zoh ah cu ṭhatnak tuahnak ကုသိုလ်ဒါနပြုလုပ်ခြင်း ကျေးဇူးတော်ဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းချီးမင်္ဂလာခံစားတဲ့အကြောင်းကျွန်တော်တို့ကြားရတဲ့နေ Bible မှာkan relnak ah zeidah kan hmuh tiah cu Prophet Elijah kong kha kan hmuh. Prophet Elijah chan ah Suman timi ah khan mah nu cun mirum kha si i prophet an inn ah kal paoh ah khan ṭha tein kha zohkhenh i nikhat cu a vapa sinah kha, Aw, ma Pathian mi a thiangmi profet pa a umnak tlumkalnak hin kan inn ah a ra lengmang i innkhan pakhat kan tuahpiak lai. Mah cu na duh paoh in kha ra tlung seh law mah te kha um hna seh tiin mah nu nih cun a vapa cu a chim ti a ṭha tein amah um ding caah a khankhan tu a piah. Hi ni khat cu Profet Elijah nih cu mah kha a hmuh tikah a lunglawm ngai i mah nu in a tuahmi kha ṭha tein kha a theih tikah Pathian thluachuah kha a pek duh. Cucaah a sinum nu kha Gehazi an ti nu kha a au i mah nu kha va au law a ti. Hi mah nu nih cun zeidah a chim? Aw mah nu hin fa zong ngei kho lo, a tar zong tar, a cangva pa zong ti si ahcun kha va au law tiin Elijah nih cun a va auter i mah nu a ra phan ti ahcun he nihin thawk in nangmah cu mah can ah hin fa na ngei lai, fa na pawm lai tiin Profet Elijah nih cun mah Suman cu ṭha tein kha a chim. E si ahcun Bawipa Pathian hi na simmi na salnu hi rak ka hlen hlah tiah a ti. Hi cu a ti bantuk in kha mah Elijah nih thluachuah pek i mah Sumanu cu a cantling tikah fapa pakhat khat ngei. Cucaah Pathian nih mah nu kha thluachuah a pe taktak i Profet Elijah umnak le kalnak le rian a ding ca ṭha tein kha tlung in a on tikah Pathian thluachuah a hmu. Cu bantuk kanmah zong hi nihin kan nunnak ah Pathian rianṭuantu pawl, Pathian nih a thlahmi pawl kha ṭha tein kan zohkhenh ah cu Pathian thluachuah kan hmu timi hin Baibal chung kan relnak vialte zong hi kan zoh ti ah Pathian nih laksawng tampi a kan pek timi kha kan hmuh. Cucaah nunnak kan ngei, Pathian nih kan pek, nihin ah kan thawk kan chuahmi vialte zong Pathian pekmi a si. Pathian thluachuahpi ti hi kan phi lai lo. Profet hna i rianṭuannak vialte cu Pathian sin a rami a si. Cucaah nihin kan nunnak hi Pathian thluachuah i lak u sih law Pathian rianṭuantu pawl kha dawt u sih. Pathian rianṭuantu pawl caah kha zeizong vialte kha Profet Elijah i thluachuah Sumanu nih a hmuh bantuk kha kanmah zong nih mah bantuk nunnak te kha ruahchan i Pathian sin in lawng kha thluachuah lak na ding le Pathian sin kan nga ding mah thluachuah vialte cu nihin kan sung sual don ding Pathian kha thawkter zuam u sih. Profet hna le Pathian rianṭuantu pawl kha dawt hna u sih. Pathian he kha i komh zungzal i dawtnak le remnak le Pathian duhnak a tuah zungzalmi si i zuam cio u sih.